Sut ti'n fynd ati a sgwennu rap? Sut ti'n sbardun o syniadau? Diolch yn peth hawsach yn y byd. Felly, y cymorth gorau fedra i gynnig I chi ydy map meddwl. Cychwynnwch efo cilch mawr ar don o bapur, llwythi o coesau a llwythi o syniadau ar y coesau. Unrhyw beth a fedrwch chi ffeindio allan am eich ardal chi, dorwch nhw lawr ar y coesau, ond mwy o syniadau sgynnwch chi a hawsach fydd I. Enghraifft, dwi'n byw yn Gogledd Cymru, yn Llanfrothan, yn canol y mynyddodd. Dwi'n weld llwyth o mynyddodd efo yma. Dwi'n weld y Wyddfa, Moel Hebog, Cnecht, Moelwyn. Diweddar nes I defnyddio Moelwyn yn un o raps fy hun. Dwi'n sefyll fath o Moelwyn, gadael hoel dyn, creu deia gryn dros o holl sîn. Mae natur a mynyddodd yn bwysig iawn yn raps. Rhywbeth arall sy'n helpu fi sgwennu raps ydy darn o gerddoriaeth yn y cefndir. Os da chi'n cymryd fersiwn offerynnol o can rap, so offerynnol heb y llais, o'r oll da chi'n gael ydy'r curiad. Cadwch hwnna yn y cefndir I chwarae, just dorwch ar loop, a mae hynna'n mynd I helpu chi at sgwennu a gael mewn I rhythm ar gyfer creu rap. Gobeithio bod y tips yma wedi helpu chi. Pob lwc.